Artık cihazı topluyorum. Son bir kez iç videosunu çekmek istiyorum. İleride tekrar açmam gerekirse hangi konnektör nereye bağlı, kolay anlaşılması için siyah, kırmızı, amplifikatör var bunda, gri, siyah, gri, mavi. Arka tarafta ise şunları ben boyamıştım. Gerçi şeması var. Şemadan kabloların yerleri anlaşılır. Arka taraftaki kartımız main amplifier burasıymış. Demek ki öbürü şu kart bizim preamplifikatörümüz gibi düşünebiliriz burayı. Belli bir sinyal seviyesine kadar yükseltiyor. Saptırma devresi için gerekli seviyeye kadar da buradan yükseltme yapılıyor. Bu karta hiç bakmamıştım. Bu arada şu kapasitörü büyütmüştüm. 340 mikrofarad olması gerekirken 1000 mikrofarad takmıştım. Tabii onu surge akımı çok arttığı için sigorta derhal attı. Ben sigorta akımını yükseltmek zorunda kaldım. Başka. Şu bağlantıda karıştırmış olabilirim. Bundan emin değilim. Üşenmiştim fotoğrafı çekmeye. Saat kodlama yapsam iyi olurdu. Şununla şunun yeri değişmesi gerekebilir. Prosesör board'unu hiç sökmedik. Mikro işlemciyi görmek isterdim. Ama TQFB kılıfta bir işlemci galiba. Şu ilerideki olabilir. Bir lityum bataryası var. Günümüzün dijital skoplarından çok daha hızlı cevap veriyor. Bana o şaşırtıcı geldi. Cihazı kalibre etmek gerekirse ayarlanacak. Atıyorum 100 tane tripod var. Şurada var en az 20 tane. Diğer kartlarda da gördüm. Şimdilik bunlara dokunmayı düşünmüyorum. Yalnız servis manualında şeması olduğu gibi kalibrasyon nasıl yapılacağı da güzel anlatılmış. Bahsettiğim 6800 mikrofarad kapasitörü şu şekilde bir yere bağlayacağım. Hoş bir çözüm değil. Ama çok da dert değil. Kapağını kapattıktan sonra onların hiçbiri görmeyecek.
Benim TQC ile mukayese edince TQC bunun yanında çok basit kalıyor.